Aspetta. Levati sta cosa ca è in testa. Aspetta, Tettina, non te ne andare. Almeno vidi comu finisciu di mòliri e poi te ne vai. Amore, amore mio. Fammi questo regalo. Voglio che Tettina mi vede chiappare. E va bene, a lassu stari ccà fino a che tu parti. Appena decolli, lei deve sparire da circolazione. Vidi si t'ha stari luntana, picchì sugnu allergica agli estranei. Va grapi! Sì. Aia. Prego. Pace e bene, Buona. fratelli e sorelle. Pace. Oggi è un giorno di gioia, perché è un giorno in più di ieri e un giorno meno di domani. Perché se non fosse così nel presente, non capiremmo il passato, senza sapere cosa ti darà il futuro. Pace, Tana! Lei ogni vota che veni ccà fa mezz'ura di rumpiri i cazzi! Se lei avia intenzione di fare un romanziere, poi, lei mica s'avia a fare parrinu, s'avia a fare ginecologo. Figliuola, è la vita che ci dà questa filosofia, eh? Se lei non si smove a fare u so travagghiu, a vita di chista a cu va a ristari? A pensioni a cu va a ristari, a Sofia? No, megghiu a mia. Si smuvissi. Signora, ma c'è scantu che suo marito mi ascuta? Ma che sta dicendo? Mio marito è educato. Oh! Meno male che è educato, un porco. Matrimonio. A prima pagina chissa è. Allora. Infilatevi gli anelli. Sempre cu sta camurria d'aneddi l'havi, ormai non si usano cchiù, ama ghiri avanti. Vero, me l'avia scurdatu. Allora, tu, Rosa Crapalicca, vuoi prendere come tuo sposo il qui presente, scusasse, come si chiama? Te battano culoticco. Te battano culoticco. Ma è pastore tedesco, signora? Vadda, Tana. Si chiama Sebastiano Culosicco. A chi è capitò u nostru matrimonio? Lei è un estraneo e s'ava fari i cazzi so. Ca chi di mia e di me maritu ci penso io, va bene? Comunque sì, si chiama così. Allora continuiamo. Tu, Rosa Crapalicca, vuoi prendere come tuo sposo il qui presente Sebastiano Culosicco? Me lo prendo. E tu, Sebastiano Culosicco, vuoi prendere come tua sposa sta crapalicca? Te, ma pigghia sta crapa. Biffi. Per essere riconosciuti come coniugi, firmate in questo registro.